Nandamba 3 and 4. Hamna. Ti ma bindirigu. Tɛ wudin ka ti mali yina ŋɔ maa, m malila sana a ni tooi guhi ma sabila. A je kom. A ʒe a ku sochori ka a kum, a guri ŋɔ a di ku sari sari la, eh? Bɛ ni di sausage la, bɛ ku niŋ m po Naawuni so di yɛn dami. M po Naawuni din nira n-kanni tooi ŋubi n guri o sausage. A ŋubi li ka bi kpi Naawuni zuɣu. Mariama ni kom ti saamba ŋɔ na. Eh. O karimi mi. Di nyɛla liɣiri ka o yɛn wum pola Naawuni di nyɛla liɣiri ni chɛ ka o baŋ o ba bi gari ma liɣiri. Faranim nyɛ ba mini faranim bi ŋmɛri tab ni. I will show this guy where power lies is. Idiot! Amaa hizi diini a hizi diini a ʒiya ŋɔ a bi deei bɛ ni niŋ a lala maa nyɛ nyirigi di kpilimmi maa ka a zaŋdi pa gɔri n chani ti ni ka bi kooli a fiifiifiifiifiifi ka n kana gba ka o yɛn kooli a lala maa ka a ku tooi yihi o namba maa labi. Sister, dimsira yaa bɔrila so. A yi za a zaɣim, a bi tiri fiila. N be SP ni n yɛn bua mi domi a baŋ ma ma ka saɣim n bukaata. Polo yi wula lɔna zabili. Polo yi kuli yi wula lɔna waani gba ka ŋun dɔɣi ma ma yila ma. Naawuni deemi yi suhigu, Naawuni mali mi yi bukaata, sɔŋmiya nandamba ka bɛ ti ya. Nandamba 3 and 4. Man bi chaŋ Tamale. Mɔɣu so mi ni be Tamale maa, dom bi yɛli ma ni o lola amiliya. Ni mɔɣu so bola paɣa yaa ka bi lo amiliya ka o dii kalim paɣa ni ka tam a yɛla. M ma kpiya. M be Mɔɣu. M ma daa kpiya ka di wɔɣa. N kpi ka a bi yɛli ma. Zuŋɔ ka yɛn nyahi ka a lo. Sonya m-bala. M be mɔɣu sonya la ka a ya paɣa ma. Ninsal kam ni yɛn nya ni o sa ti di o wahala nyɔri. Tɔ amaa zuŋɔ pam chɛla bɛ nɔhi bahi ka guhiri shɛb kpakpuya m-bɔri ni bɛ chɛ bɛ ni bi biri luɣ shɛli. Ma ŋɔ zaa mi yɛda bɛn beni nti chɛ ka kunduŋ gbaai ŋmaaŋa. Paɣa n-daa wumsi o yaansi bibayi hal ka bɛ ti zooi chaŋ fɔŋ ni ti bo n-nya. Zuŋɔ bɛ labina nyaaŋa ni bɛ ti ŋmaai paɣ kpɛm ŋɔ nini tam, ka kpiŋkpilinim yaa dii yi polo n-yuli ka bin suŋ kam di veendila bana n-niŋ bihi ŋɔ bali yɔɣu ka tom woli bɛ noya. Yɛla ŋɔ m-paai paɣ kpɛm ŋɔ ka o yuuni salinim bɔri faako. Kulichiri Production fɔŋ ni ka ŋɔ yina, Zunyuŋlana 1 and 2. Zunyuŋlana, Tamaa biɛhigu zunyuŋlana. Kuli yɛtɔɣa doli yɛtɔɣa ka a be shɛm maa. Ma bi bu bo maa. Ka daa bu bo alaafiri. O kuli bi nyarila bihi. Ma bi bihi gula. Ka nyin daa yɛli ni bɛ ni ti lan bo ma vuri man bu m ba. Ni yɛl a maa, bia ku lan niŋ a lala. A ku gbaag o bɔɣu maa ŋme li labisi nyaaŋa. Bee ka a ku gbaag o gbaliŋ kabili. A tum ma barina pam ka m bi baŋ ni shee zuŋɔ. A yi ku sɔɣiri niŋdi binshɛɣu, biɛhi shɛli daa ti neei ka a gbani vi. Ni yɛla ni type m bisa a ni lee bi tiɣila ni yɛla shɛm maa. Yes! A sara a piiri n laɣiri maa. A laɣiri? Yes! Ti laɣiri bee a laɣiri? N liɣiri. M bɔri ni yi bu taba. Di dini nyɛla daadam ninsal kam kpe bihi maa kɔbili ni yɛn birigi ba. Di be di la mini Naawuni sani. O ni tɔɣi ka a gba yɛri o, n yɛri teeri o noli lala. Naawuni bee ninsala? Bɛ ni Tambali forest maa ni vanyuro ku kpɛm palli maa mi mi yiŋɔ ti kɔri vari pam. Di zuɣu yi ti ku chana n yɛn lola vari niŋ kpalaŋ ka ti ʒili chaŋ yaa ka n na ku kɔhi vari maa n nyɛ bɔn ku kpala anahi di ka naan yina ka n nyɛ bindirigu tima ka n di. A je ka yɛtɔɣ shɛli a ni nya man sunni ni piɛbu. N tihim o bahi na. Naawuni zuɣu mini jɛrigu ŋɔ mini yi yaa ŋɔ ti tooi laɣim be yiŋɔ ka o tumdi o jɛrigu jɛrigu. Gahila kpɛrikpɛritiba ka Guzi, Saeed, Mister Ibu, Bibata, Munira, Kpaliŋkpaa, Naila, Mister One Way ni ban pahi. Bɔhindi yɛla a mi bɛ ni kɔhiri sinii kasɛti sitɔɣu kam puuni. Di zaɣ bɔbili maa be Nasara Production, Tamale bolli paaki kurili gate 2 dundoli maa ni. Tiŋkpansi la guhim bi ya daadali. Zunyuŋlana 1 and 2. Zunyuŋlana, Tamaa biɛhigu zunyuŋlana. Shumya dindam. Tɔshiro o kanna. Tɔshiro o kanna. Tɔshiro o kanna. Tɔbilana shumya dindam. Tɔshiro o kanna. Tɔbilana shumya dindam. Tɔbilana n tiram lahabali ni a baŋ wummi viɛnyɛla ni a yɛla shishi ni tab ban zaa be kpe ni goli yi lahi kpi ban dahimi bunna nti zaŋ ti man Shitɔashiro ni mali lahabali shɛli tira m-bala. Wummi viɛnyɛla ka yɛli ba, Maa wumya. Tɔshiro. Tɔbilana, shumya, dindam. Tɔshiro. A ka soli ni a kana ti yɛli man tɔbilana n-yɛli n ʒiʒii ni tab mini ban be kpe ŋun lahi ko ŋun taɣim buni na ti ti a. N yɛn yɛli m bɔrimi ni n yɛli man ko n-kana ti ʒini kpe pɔi ka bɛ zaa ti laɣim n shee ni. N mi bi na ʒi n-yɛli so ni o ko ŋun tahi m buni na ti ti ma. Dima, a kamina ti saagari yi ŋɔ zuɣu, m mi chaŋ ti be a biɛhigu. Ka ti wuhiri ma ni n yɛlim bɛ zaa ni ŋun lahi ko ŋun tahi buni na ti ti a, a ku nya li zuŋɔ, a ku nya li biɛɣuni. A daa bi mi ni ninsalinima be kpe maa, a daa ko ni a kpi nti sani. Ka ti kana ti yɛli ma ni n yɛli ŋunkam be kpe o lan ko ŋun tahi buni na ti ti a, dan shɛli kam kul mali ŋɔra, man tɔbilana n ku yɛli ba. Tɔbilana, ti ni bɔri ni m baŋsa ka a baŋ ni a ʒiʒii ni tab maa ti zaa vili m bi vuhiri turi so ŋun ni tooi zani n tooni kuma ku wara hal ka dunia ti yiɣisi di mi kuli ha niŋ. Ni mali lahibali shɛli tira m-bala. Di zuɣu a yi bi yɛli ba ka n yi chaŋ ka ti labina binshɛɣu din doli di nyaaŋa na ni n yihimi n daalahichi. Ni mali lahibali shɛli tira m-bala. Tɔshiro, ni shɛli n ku niŋ yoli, ni shɛli yi niŋ ka shɛli naan yi niŋ. Tɔshiro, to biɛlli. Din ti doli di nyaaŋa na, nyin yihimi n daalahichi. Tɔshiro, ni shɛli n ku niŋ yoli, ni shɛli yi niŋ ka shɛli naan yi niŋ. Tɔshiro, to biɛlli. Tɔbilana, somina dindam. Tɔbilana, somina dindam. Tɔshiro, ni shɛli n ku niŋ yoli, ni shɛli yi niŋ ka shɛli naan yi niŋ. Tɔshiro, to biɛlli. Ila. Bidim kpɛma. Ncho. Bidim kpɛma. Ncho. Bidim kpɛma. Ncho. Bidim kpɛma. Ncho. Bidim kpɛma. Ila. Bidim kpɛma. Ncho. Bidim kpɛma. Ncho. Bidim kpɛma. Ila. Bidim kpɛma. Marhaba. Tɛmɛsini bɛ daan di yaɣali laa ka. Tɛmɛsini bɛ yaɣali. Na na. Ma bɛ wala. Ŋɔ bɛ wala. Nachimba maa zaa paɣaba maa bɛ wala. Na na. Yo bol wa pa. Ka Dagbaŋ mi ni bɛ ŋun leei ku gala ka bɔra a bi yɛn a bi lahi tooi ʒini. Ba tɔbu lan gafara. Garma. Wai. Oh. Ni boliya maa alaafee. Di sa niŋmi sɔhi maa n-ŋɔ dɛdɛ. Yi sa be puuni. Ka n kuli ʒi kpe nti kpuɣi n zuɣu yuli n tooni ka so kanna ka n yuli ka di nyɛla tɔshiro. Tɔ! N di ʒimi ka n yiɣisi zani. Siyaasa nyɛ ŋun kana kpe ni ya shɛli. Ni wula? Ban sa nyɛ maa gba ka kpɛhi takɔbi nuu ni. Tɔ! Ka ti shɛli zani n tooni. Fɔbilana! Ni yɛn wumda. Ni kamaana kamina ni nti yɛla. Ŋun kam be kpe a sulinsi puuni mini ŋun kam ʒi kpe pahi a zuɣu m-bɔri ni Goli kam ka bɛ taari buni na ti tiri ma. Ŋun kam lahi yi o puzuri ka goli ti ŋun taari li na ti ti ma. Ni ayi. Bashiro. Wum. A wumya ni yɛla maa? Ŋun yo yɛm bi wum. N ni kuli yɛli ba, n ʒila kpe ka bɛ zaa paai ma. Bɛ zaa ni paai ma maa, biɛɣu bi neeri ka so ʒiya. Bɛ zaa kɔrimi. Sokam bela o walima shee. Bɛ zaa ʒiya maa kɔri dihirila bɛ maŋa. Man ninvuɣ so ŋun ʒi kpe ŋɔ kpe biɛhigu niŋ ba nyaɣisim ka bɛ kana ti ʒini pahi n zuɣu. Man mi ʒi n-yiɣisi ŋɔ tabi buni na yiŋa. Ti mi bela kpe ka a paana a kpɛra ya ŋɔ n-kɔŋ ti ni biɛhigu ka yi tintariga. Nti ʒini a ko. Ka ti ka ti wuhi ma ni n yɛli m ba ŋun la ko ŋun zaŋ buni maa na a yiŋa. Nyin ŋuni? To a shiri o n-kul niŋ li zuɣu n-kul niŋ li biɛɣu ni. Ka o ni tooi yi bi yɛli li, wei ti labina n-niŋ kam doli n nyaaŋa ti yihi o daalahichi. Tɔblana, ka a bi yɛli Chɛ ka tɔhi shiri o baŋ ni a wahu yi zɔra a ba mali o kariti gbahi maa. Hɛn, mo ya ni o ti labina, to ti niŋ guhi o je. Ti labina. Ya ti guhi o je. Ka di daa nyɛla ŋun daŋ na ti ʒini, ŋun lee nyɛ tiŋ maa toondana. A ni o ni di a zaŋ shɛli maa, ti guhila o kanna. O di kana ka kalimina na Sintani, kpe n-tuhila soli. Zaŋ tuɣ o. Amaa o yi kalimina ka barila maligu, Tɔbila naa ku mali ti o. Ka di mahim viɛnyɛliŋga. Ka di man guhiri o kanna na. O ti kana dahinshɛli, o ni bɔri shɛli maa, din ka ti bɔra. Din ka ti bɔra. Ka a ti ka ti yɛl o ni o yɛlim ban daa ʒi m-pahi o zuɣu maa, ŋunkam lahi ku a ti tabili ma maŋmaŋa n zaŋ buna maa na o yɛli. Tɔbila a nyaya, dini ka a yɛn zaŋ baŋ o hali? Bɔ n-niŋ ka a kana ka niriba beni ka nyin chaŋ ti ʒi a ko? A ko. So n-yɛn guhi binshɛɣu din nyɛ o. Din yihi o ya maa na, din lan ʒili o ko maa. N-ŋɔ maa n-yihi o na, dini ka nir yɛn zaŋ O tuma, o tuma, o tuma. Dinzuɣu ka yi yɛn boli ya na yaa nti niŋ ya shaawara ka ti mi li ka guhiri o. Ka guhiri o ka ni dali. O kani daa ti guhi o ti kana ti bɔrila maligu a mali li ti o. O mi ti kana kanimina ni sintɔni. A zaŋ tuhi o soli. A zaŋ tuhi o soli. A zaŋ tuhi o soli. O wumya. Paa kaman ti yɛn ti yɛn niŋ woi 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 ti bi yɛn niŋ lala. Woi. Lala ku niŋ saha kam. Woi. Ti baai nuu hali n-tuhi mɔɣu ni ka o ti di o. N daa kali ŋɔ nyɛ ninvuɣ yino ŋun tooi n-nyaŋ ti zaa kpee. Man din kaman yaa yo o wahi mali tia ŋun ni mali o ka ti gbuɣim o. Ka ti yɛn ni o labi dan la gba Busumi tɔha. Nyɛla n guhiri o. Ka ku bɛ wula? Na. Ni so bɛ o. Na o yi sa. Saba ga ba pa pa yi di. Mahali maa na bɛni bɛ. Naawuni bɛni. Di kuli bɛni bɛni ka ti na ba niŋdi biɛla biɛla. A ni tiri baŋ bɛ o. Na. Ni kpɛna maa alaafee. Tɔhi shiri o ni zaŋ yɛtɔɣ shɛli na nti biri a tizɔro maa, di zuɣu ka man ni kana maa. Dama ni goli kam ni bɛ tahim bindirigu na, goli kam bɛ tahim bindirigu na, a ni ŋɔ ka bɛ yi shiri kana ka di kani, ka tɔbu ka o zaŋ tahi ŋɔ maa na, man mi ni di nyɛ li shɛm. Paɣaba n-nyɛ ti, ti ni kana ni ti ti pihi ti maa, ka biɛhigu maa ti yɛn kana shɛm maa, ti yi di kuli di di bi so o. A nya man tizɔro ŋɔ, shɛli ka o bi chana. Man tizɔro maa o nini n-tiɣi o maa ka o kaai ti be kpe maa. Di zuɣu luɣ shɛli ka o bi chana. Tɔhishiri o nini ni ku tiɣi o maŋ shɛm n-tizɔr o maa nini o nini tiɣi o maŋ gar o. Di zuɣu luɣ shɛli o bi chana. Di zuɣu tɔhishiri o ku tooi niŋ o binshɛɣu. Man ni chaŋ ti vaai n-kpi bihi kuli yaa, ka so n-tɛm tia ka tiinya. Tɔhishiri o ko n-nyɛ o. O nini ni ku tiɣi o maŋ shɛm n-tizɔr o maa nini o gba nini tiɣi o maŋ gari lala. Di zuɣu binshɛɣu ka o ku tooi niŋ o. A nya n ku yɛ tɔhi shiri so maa ŋun ni bɔri binshɛɣu tiŋgbani ŋɔ ni dini n-yɛn niŋ. O ni je binshɛɣu ti be n ni. A ni ku chani maa, shɛja n-ku nya o ka o chani maa. Dinzuɣu n suhiri ti ya, paɣa n suɣil o ban gara tiŋgbani ŋɔ ni, bɛ yɛliya bɛ bi nya naba zani. Ka nyini m ma ya n-ka lɛbifu ŋɔ, ka a ti ni a yɛn tuhi o mi? Ti ya, dama n zuɣu ŋɔ ti ma, a wumya? N suhiri paɣa n suɣil o. Ma! Ma! Man ni ku ya yɛtɔɣ shɛli o ni zali zali shɛli maa, di bɛn niŋ maa, di bɛn niŋ, di bɛn niŋ zuŋɔ, di mi bɛn niŋ biɛɣuni, di bɛn niŋ dali, ku mɛ gɔra, di pa din yɛn niŋ. Wula? Naɣila, naɣila tɔhi shɛli o ŋuni m-pahiri so laɣiri ka o kɔra bee o gbali sɔɣu ka so suhi n-kɔra. Ka o mini tila so laɣifu, ka o daa kuli na ti bahi o bindira. Ka ŋun nyɛ kuraa ŋɔ naa, tɔbili maŋmaŋ nyɛ kuraa ŋɔ naa, o bi zaŋ li azalisi, ka ŋun ku ee tɔhishiro nti yɛn zaŋ li azalisi ka di tumda. Di bee n-niŋ zuŋɔ, di bee n-niŋ biɛɣuni. Man ni ku yɛri bee n-niŋ zuŋɔ, di bee n-niŋ biɛɣuni maa, laa n-nyɛ li. M ma, bi bie n-ka tooi o kpee naba tɛrim ni, ka lan bɔri ni m pahi yaa ya bi gɔri ŋɔ ka o kpɛm o ba. Di zuɣu ka a dɔɣi ma ka m pa bipuɣiŋga ka nyɛ bidibigi maa. Di zuɣu m ma ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa, chɛli ka lihim ma. Mani mi ni yɛn niŋ li shɛm. Ti kuli ma, tɔhishiro ni ŋun yɛtɔɣa maa, di ku tooi niŋ. Hii, naɣila o gbansɔɣu ni ka ti kɔra. Ti zaa kɔrila ti yaa niŋ gbansɔɣu ni. Hii, mani ni ku yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ, di ni yɛn niŋ. Tɔhishiro ŋun nyaɣiri o maŋ ka la maa, wai, wula? Kai! Di ku niŋ. Ni wula ka shɛba ban ku yɛn di wahala n-ko n-zaŋna ti ti nyini? Tɔɣisiru ni shɛli n-kundiŋ yoli, ni shɛli yi niŋ ka shɛli naan yi niŋ. Tɔɣisiru to biɛlli. Bɛ tooi bi chani tooni ka labi nyaaŋa. Tɔɣisiru ni o ku tuui nintɔri sɔŋ tiŋ ka lahi lɛli li. Dabba gari taba. Mama. Man ka o bɔra pa nyini zuɣusuŋ suɣulo wummi n yɛtɔɣa ka labi kuli n suɣulo. N yaba, hey n yaba, n yaba n suɣulo, n suɣulo. Man ka o bɔra pa nyini suɣula. Pini ka o bɔra, o bɔrila mani suɣulo. N ku tooi yuuna ŋɔ ni o zaŋ a chaŋ. Di ka taali n yaba, pa taali. A yi paŋ Di ku tooi niŋ. Wummiya Nyɛ yɛtɔɣa. buɣisima. Saɣaya. N suɣulo, wummiya yɛtɔɣa. Wummiya yɛtɔɣa. Di doli o ni yɛli shɛm maa. Di doli o ni wum shɛm. Buɣisima. N suɣulo. Wummiya yɛtɔɣa ka kuli. Bɔfila wummiya yɛtɔɣa. Mani ka o bɔra. O mi yɛla. Ti chana. Tɔɣisiru ni shɛli n-kundiŋ yoli, ni shɛli yi niŋ ka shɛli Tɔɣisiru to biɛlli. Tɔɣisiru ni tooi bi chani tooni ka labi nyaaŋa. Tɔɣisiru ni o ku tuui nintɔri sɔŋ tiŋ ka lahi lɛli li. Tɔɣisiru ni shɛli n-kundiŋ yoli, ni shɛli yi niŋ ka shɛli naan yi niŋ. Tɔɣisiru to biɛlli. Ni nyɛ paɣa maa ni doli shɛm maa, ŋunkam buɣisi o gba ni dɔni shɛm maa, ni mali lahibali shɛli tiri ya m-bala. Tɔɣisiru ni tooi bi chani tooni ka labi nyaaŋa. Tɔɣisiru ni o ku tuui nintɔri sɔŋ tiŋ ka lahi lɛli li. Hey, soli lan yaagi o napɔŋ zaɣ yini. Ŋun baŋ ŋɔ nyɛla doo ka pa paɣa ŋun na n-yaam o gbali. Lan zali ya m mara yi ku deei li. Tɔɣisiru ni shɛli n-kundiŋ yoli, ni shɛli yi niŋ ka shɛli naan yi niŋ. Tɔɣisiru to biɛli. Tɔɣisiru ni shɛli n-kundiŋ yoli, ni shɛli yi niŋ ka shɛli naan yi niŋ. Tɔɣisiru to biɛli. Tɔɣisiru ni tooi bi chani tooni ka labi nyaaŋa. Tɔɣisiru ni o ku tuui nintɔri sɔŋ tiŋ ka lahi lɛli li. Mbon fa. Ka daɣilim maa ka a nya ka a suhu paligi ka a la shɛm maa. Nyini. Nyin ka n nya ka n suhu paligi ka n la la shɛli ni la ŋɔ maa. Yɛm mara a ba tuhi lan gohi ya soli din chɛ ka n lari lala lari maa. N bɔhi shee yuui pam ka ti piɛhi zuŋɔ a lahi shɛm maa. Zuŋɔ n tirami lahibali ni zuŋɔ n-nyɛ a kpaliŋkpaa. Dabisili soli ka a tuhi ŋɔ maa, a kuli ha be bia ni mali lahibali shɛli tiri a maa. Din niŋ pahira, nyini ŋun ʒiya ŋɔ n tirami lahibali ni a baŋ ni nyini ŋɔ nyini mi ashili shɛli, ka lala ashili maa nyɛla ashili shɛli din sɔɣi ka so bi mi li m-pahila nyini ŋɔ. Di zuɣu ka m bɔri a shee ka bi nyara, ka zuŋɔ ka n ti pihi a liha shɛm maa. Ti zuŋɔ a nyɛvili kpaliŋkpaa chandi ka a chaŋ paai ma ŋɔ maa, a pala ŋun na yɛn di saɣim dunia. To mi bɔri ni n yɛla ni a bi pihi ma la alaha. A wumya? Man gba bɔrila a shee, nyin bɔri n shee maa ka m bi bɔrila a shee. Yaa zaŋ tɔbila niŋ. Ya yaa zaŋ o niŋ. Nyin ni lan bɔhi ma tɔbila n yɛla. Kpalim ka ti nyɛ nyɛvili bil shɛli din be a sani din yɛn yi n-chaŋ Chiyaama ŋɔ maa. Karila dina, di lan bɔhirila tɔbila ŋun yɛla. Zuŋɔ a kpalim kpaai bɔhigu ka a bɔhi ŋun maa. To lihi maa saɣim ni naai ka a yɛn niŋ maa nyin tɔhi shiro a saɣim naaya ee a saɣim naaya. Niŋma. Bɔɣiri nima a saɣifu ŋɔ ku tooi ku man buka niŋ yop. Niŋ yoyoba. Shashi. A bi yɛli a mali dabara. Bawula. Bawula. Di baŋ. Di baŋ yin tuli a champoli maa. Ka ba dɔɣiri nyɛma. Ŋun wumsira mi. A nyɛla bia wumsirili bɛ n sani. Di baŋ a nyɛ tɔbu lana. Ŋun daa di a ma nyɛvili. Din daa kana shɛm bɛ. Chaŋla ni kamaana. To. N kamina ni nimmɔhi yɛtɔɣa. To. M bi gbihira. Tɔbili. M bi gbihira. M mini tɔhi shiri o yɛla maa ni kana ti paai shɛm maa, shee nir yiɣisimi zani ka chɛ gom. Di zuɣu n suhu maa pum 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 ka n suhu ti yɛli ma ni n kamina ti zaŋ di to bia n pala alikauli zaŋ alikauli ka a gbubi o tima Tɔla a ni yɛli shɛm maa yɛlima m mi ni niri ti zaŋ bia ka tɔbulam ni ʒiya ŋɔ maa n-ti nira pa saɣim ka a yɛli ma ka o ti. To amaa tɔhi shɛli o pa shɛli n-zaŋ ti ma Naawuni gaafara ti yaannim maa gaafara. Eh? Bia maa bia maa ni yi takahi ti ti di zuɣu ni wuhila bia maa biɛhigu ni saɣim ti. O ni nyɛ gombihi tɔ shɛli a ni yɛli ma maa di wuhi ma ni Saha shɛli ti ni ʒiya ŋɔ, gom beni ka niriba ni kpi. Naawuni gaafara. Di dii tɛhiri ma pam. Di chaɣiri tɛhiri. A nya tɔhi shɛli yaa? O tarigi. Oi! O tarigi. Oi! Tɔbu lan bili. Chɛ ka a suhu doli yaa. Naawuni gaafara, ti yaa na gaafara, tiŋgbana ŋɔ gaafara. A ni yihi takahi. A ni yihi takahi. Tɔ! Tɔhishiro ŋun man daa gbaagi a ba. Tɔ bia, di pa ni a bidiblim ku nya a ba, naɣila a zaŋla bidiblim. Wula m-ba? Amaa ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ, doli tɔ shɛli ŋɔ, tɔ shɛli gba lala. Wula m-ba? Zuelan tɔbia Zuelana tɔbia Zuelan tɔbia Zuelana tɔbia Zuelan tɔbia Zuelana tɔbia Hey, nyinima! Nyin dee ku shia ka n chaŋ ti boli a di kpee na n taɣibu mini bɛ jaŋgbaa laati bo. Eh? Chaŋ chaŋ ti boli bɛ jaŋgbaa laati bo. Hey! Man bɛ ku. N chɛ ka a suhu doya. Man tankili, chɛ ka n suhu doya. A ku tooi fiɛ so. N be jaŋgbala ti ka daa bɛ n chaŋ ti bu ai. Chɛ ka n suhu doya. Wai, maa mi eh, maa mi yɛtɔɣa. A gbaai la bɛ o. To a nyɛ ni niŋ binshɛɣu shɛli. Hmm? Kum buumi ta jiɣira. Ka ti naan kuli. Jaŋgbala ti. A bɛ n labina. Ya man tankili n bi bɔri lala o. N bi bɔri lala. Ai. O zuɣu ka yɛn wuhi. Jaŋgbala ti a ku labina. Bo mi n-nyɛ o di chaŋ n jaan chirisiri maa o ka mini o m-be duu a mini o mali ya shɛli ka wula. Yɛli ni ka n chaŋ kpe maa o. M be jaŋgbala ti chaŋ ti bu o ka ti ni chaŋ. N kuli yɛli maa a ni tooi kpe o ni. M be jaŋgbala ti bu o maa. Hai! Ai bu o. Jaŋgbala ti. A ku chaŋ kpe a yɛla, nyin ko n-kpa a yɛla maa. Ka nyin kpɛma yɛla ŋuni ŋɔ ni di be ya a nyɔ. Ka daa daa bɛ n buo bɛ zaŋ gbaai laati. Hey! Ti ma suuma. Ti zaŋ to bɛ zaŋ gbaai laati. Bɛ zaŋ gbaai laati ti zaŋ to. Hey! Ka chɛ ka o deei su. To kpɛm o ni, kpɛm o ni. Kamina. Kpɛm o ni m-be jaŋgbaa la ti kpɛm o ni. Di baŋ yin tuna champoli maa. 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 Tobilana! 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 A bia n-kpi ka di ba mani yɛn di a nyɛvili. A nyɛvili bela n nuu ni. Tobilana! Mani yɛn ku a. Yɛrimi yɛn yahala dunia ŋɔ. Tobilana a nyɛvili di bela n nuu ni chɛ ka ku a. Di baŋ yin tuna champoli maa. Tobilana a sibigi naanzua ka sa yabga. To shɛli kani o kanimi ka na be dunia tobilana. Nina a bi baŋ ma, a mi ma. Tobilana, a kum dali, A ni baŋ ma. Dan shɛli ni yɛn di a nyɛvili ni yɛn ʒi a dunia dan shɛli din dali a ni baŋ ma. Amaa di biɛɣu na bi neei. Vi ku ba. Di baŋ yin tu ni a chaŋ poli maa. N bɔri bi naa baŋ. Dagbamb n yɛn ni nolɔɣu yi kuli chɛ yabili bali n suliga. Suligu bee n-chɛ o paɣa ni o bihi. Di baŋ yin tu ni a chaŋ poli maa. Tobia a ka yɛn niŋ nambo shɛli, a ka yɛn niŋ nambo shɛli ka ku di a nyɛvili. Di baŋ yin tu ni a chaŋ poli maa. N ku a la biɛrim kubu, n ku a daɣiri kubu, n ku a ku shɛli sokam ni ti yɛn nya a, ka bi lan baŋ a hal chiyaama dali, a yaannim yi sa nya a ka bɛ tum a. Di baŋ yin tu ni a chaŋ poli maa. Tɔbulan kum dali, a ni baŋ tɔbulan ni tum taali shɛli ka yɛn di o nyɛvili. Di baŋ yin tu ni a chaŋ poli maa. Tɔbulana, a kum dali, a ni baŋ. Di baŋ yin tu ni a chaŋ poli maa. Di baŋ yin tu ni a chaŋ poli maa. N paɣa zamiya zamiya n paɣa di zori ma daadam n nyɛ ma Mirimi na kamina. An tiri. Na. N paɣa. Naa. N bɔrila tɔhi shiro kura. N yaba, tɔhi shiro lan kani. Yɛlimaŋli n yaba, o mi daa tum tuma pam. Tɔbilana, somina, dindam. Awunda, chaŋya yɔŋ. Tɔhisiru, ni shɛli n-kundiŋ yoli, ni shɛli yi niŋ ka shɛli naan yi niŋ. Tɔhisiru, to biɛlli. Tɔhisiru, ni tooi bi chani tooni ka labi nyaaŋa. Tɔhisiru, ni o ku tuhi nintɔri sɔŋ tiŋ ka lahi lɛli li. Tɔhisiru, ni shɛli n-kundiŋ yoli, ni shɛli yi niŋ ka shɛli naan yi niŋ. Tɔhisiru, to biɛlli. Tɔhisiru, ni tooi bi chani tooni ka labi nyaaŋa. Tɔhisiru, ni o ku tuhi nintɔri sɔŋ tiŋ ka lahi lɛli li. Tiŋkpaŋ paɣa shikuru bi kpihi kpihi, bɔ ka a yɛn di hali ni shɛɣu yaha? Dini m-bala, tambirisi maa mi nyɛ dibanu. Woi! Ka n kana nyam zunzuli ni pam ŋɔ ti bi niŋ suma shɛli. Chiiba, wari kana ka ti tooi gba ka n ti yuun kpaligu ŋɔ gba di shɛli dini man ni kana ti yuun nɛma maa shɛm maa dabiɛm gbaala mani. Woi! To, Naawuni ni kɔŋ. Ka yuun shɛli ti kana ka di ʒiya neeri kpaɣi di pa shɛli di taɣala binshaɣu n bala di pa taali tiya tiya to ka waya ku do doo maa gbunni to ka bia ŋɔ yaa ku do tiya tiya ma A ku yina ka ti kuli? To, n yirina. Ka n ti yuli n kpaligu maa. Wuntaŋ maa kani, o dii bi kpɛma. To, to. To yim na m ba. Naanzuo kaluɣi ŋɔ ŋun o ku tumdila kaluɣi tuma, ii? M man kanna ka ku beni. Tɔshiri ni shɛli n-kundi n yoli ni shɛli yi niŋ ka shɛli naan yi niŋ tɔshiri to biɛli. Tɔshiro ni doo bi chɛli tooni ka labiri nyaanga tɔshiro ni ku tuui tɔri sɔŋ tiŋ ka lahi yɛlli. N ku tooi zali saligu ka mahali chi bia kam zaasa ka o yiɣisi li. A ti pa wumli, a ti pa wumli, yaa ti pa wumli dini n-dira zuŋɔ maa. Zuɣulan tɔbia. Zuɣulana tɔbia. N yaba, yɛlimaŋli, tɔhishɛro, wala ŋun mi n-daa gbaai tɔbu lan chaŋ. Zuɣulan tɔbia. Yɛlimaŋli, a mi o ni daa gbaag o chaŋ maa, o be o nyɛvili ni, o ka o nyɛvili ni. Din ka m bala m-bala. Hey paɣa! Lamina, lamina. Jina ka taali. Tɔshiro ma taali. Tɔshiro ma taali. Yanim ka taali, tɔshiro ma taali. Gane kuli. Yini ka taali, ye kuli, yini ka taali. Zuelana, Zuelana tɔbia. Zuelana tɔbia. Tɔshiro. Zuelana tɔbia. Amina daŋ zaa. Zuelana tɔbia. Yi kani. Zuelana tɔbia. Man ba tɔbilana. Zuelana tɔbia. Di pala nimbili ti palo mi bee o gballi m-pa ninvuɣ so ŋun yɛn dimmi ku nyu. Tɔshiro! Zuelan tɔbia. Ni kuriga tiŋa n-yo a samli. Zuelana. Mali tɔbia ni kuri tɔshiro tiŋgbani n-yo tɔshiro m ba sabila. Zuɣulan tɔbia. Zuɣulana tɔbia. Di baŋ yi tuna chɛpoli maa. Di baŋ yi tuna chɛpoli maa. Tia, a mi daliri shɛli din chɛ ka bɛ booni yiŋɔ tɔbu la yili? Ai. Bɛ ni wuhi a li. Tɔ amaa pɔi ka n yɛn wuhi a li, n kamina ni mara. Tia, n zaligu deerimi di bi bɔhira. Tɔ! N mi mara maa nyami kuraa ŋɔ maa zaa. Chira ayi kam a yɛn gindimi n-jɛhi ya ŋɔ zaa farigu n-tahirila ti tiri ma. Bɛ ni booni so tɔbulan maa ŋuni n-zali ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ, a mi li? Ka a mi o tulim yɛla. To yuli ŋɔ zuŋɔ o bela ti nuu ni. N ni kana ti zali m mara shɛli ŋɔ maa, ka m ba daa zal o ka o zaɣisi, ka ti kpɛh o nuu ni ni o tulim maa zaa. Di baŋ yi tuli a chɛ poli maa. To di zuɣu ni zali li ŋɔ maa, a yi zaɣisi sa so ŋun bu ba kpe suɣa ni maa, o ni bu ba n-tabili ti. Hey tia! Di chaŋ ti labi ya ŋɔ na ni n ti lahi bɔhi farigu maa yɛla. Chira ayi kam, tahimi farigu maa na ti ti. Di baŋ yi tuli a chɛ poli maa. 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 A nyɛ ŋun boli so yino ŋɔ maa Lala nira maa ŋun daa shiri ŋma kura ŋɔ, bɛ yɛli ma lala nira maa yɛltɔɣa, bɛ mi yɛli ni o gba zaa daa dii pala ninvuɣ jɛliŋ. To, bɛ kul yɛra ni bɛ bi nya o ni kpi n-doya, amaa bɛ bi mi o ni kpalim luɣ shɛli. Oo, Toshiro, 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 hii, o bia m-bɔŋɔ maa. N maa maŋa. Cham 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 ti damli ka kana. Cham ti damli ka kana. Ka baanjiri shɛli din gbaai ba ŋɔ maa. Ayi Naawuni ni mali li. Ti man bini deei maa bini a nyɔ vuri ko ŋmaai. A yɛn niŋ gili n diɛhi diɛhi farigu ti a chira ayi kam. N yi gili diɛhi ti a, a yɛn ma vuri ni ŋmaa. Baba ka buli masa ka sokam be duu ka nyɛ kuli dihiri ka yɛli ti Dabga, ni ʒiya maa pala shɛli. Ka di bi kana ti zaŋ mara ti m ba ti. N yɛra tɔhi shiri dapaya. Yoo di bi kana ti zaŋdi lahabali zaŋ ti o. Di kura ŋɔ yɛtɔɣa. Yi di be ka goli lan kpi, sokam ŋun yihimi binshɛɣu. Ka m mi lihi ti ni be kpe ŋɔ maa, di mi pa be shɛli ka di niŋ ti tom. To di ni muɣisi ma ka n yina ti fahi ʒe surim maa ka shɛli. Ba baɣa ka a chaɣiri muɣisi a ma ka ti kɔŋko yili. A gba di chaɣiri zaŋ muɣisi ma kɔŋko. Ka shɛli kam bia ŋɔ yɛla n-tɛhiri ma. O yɛla n-tɛhiri ma. Ka a chɛ ka o kuli o yira. Amaa bakɔi ŋɔ ni tu ni di bo soya ka o kuli o yidan yini ka di kuli so. Ɛɛn. O bɔri soli ka di kuli so. Yi kuli so ti gba zaa ti tɛha maa ni be shɛm maa di vuui ti zuɣu ni. Kpɛmi. Nakwana. Bojo. A nyɛ bin yɛ yɛltɔɣa shɛli maa? Di ku tooi buɣisi. Hali di yi ni buɣisi, man ku niŋ li. Wula ka so ŋun yɛn diri wahala m-ma chaŋ ti nahiri so? Dinzuɣu lala yɛlli maa man ku tooi deei li dahin shɛli kam kul mali wara mi bee la deei li. A shiri ku tooi deei li, dama a ni be puu ŋɔ ni, bia kani, paɣa kani, dinzuɣu a ku tooi deei li. Dindee yi niŋ ka di dam zuŋɔ zaaha, a yɛn guumi. So kani ka a yɛn teegi o yɛla. Dinzuɣu din tooi niŋ ka bɛ zali mara ka a yɛn naan ku niŋ li. M ba Nakɔha Naa, o ni yɛri ka a ʒiya maa, dindee yi niŋ ka damli dam kpɛŋ ŋɔ ka a yi zo n-guugi ka n guugi, ka ŋuni n-tiri mi ma n-deei ya, ya ka bɛ yɛn kpalim. M bi shini o mi. Man mimi ka di pa ma yaa, di beni ka n chaŋ ti niŋ. Di mi kani yaa, di kami. A nya bɛ ti ni kana kpɛ maa ti di kamina nti ti ko n-nya n zaŋ labi ti biɛhigu shee. Di bi kamani ti ti be kpɛ. Di zuɣu ni ka a shɛm maa yaa, dimbɔŋɔ ni din ŋɔ ka talahi n-nyɛ a yi ni niŋ ka a niŋ, a yi ku niŋ ka a chɛ di naam maa. Ɛhɛn, di zuɣu maa ni nyɛ shɛm m-bala. Di beni ka ti niŋ, di kani yaa ka taali n-nyɛ li. Di zuɣu a ni yɛli yɛtɔɣ shɛm maa ti ni ku tooi deei li zuŋɔ, ti ku tooi deei li biɛɣuni. Ti ni ni niŋ. Nakɔna, ma mi ni sokam yi ni niŋ li, ma ŋun pala ŋun yɛn niŋ li, dahinshɛli ka n kul mali wara, m mi kula niŋ li, m mi bela niŋ li. Di zuɣu maa ni kul yɛra maa, sɔriti lan dima di daalizama kaman wum. Ka a chɛ ka chɛ paɣa kani bia kani. Amaa nakɔna paɣ ŋɔ. O paɣa kani bia kani kuna zom Naawuni zuɣu kura a paɣa ŋɔ maa kura paɣa m-bala ka pa ni paɣa ni ka hankali zuɣu ka tooi tooi nyɛ ŋun turila ninkura ban gara Naawuni zuɣu ka a paɣa ŋɔ maa ka kura paɣa m-bala. To zuɣu zaŋ bia maa labi duu ŋun ni yɛli shɛm maa ŋɔ de nin yino tali maa m-bala o din mi bambɔŋɔ maa yɛla o naan saɣi yɛli li. Di baŋ yi tu ni a chaŋ poli maa. Di baŋ yi tu ni a chaŋ poli maa. Di baŋ yi tu ni a chaŋ poli maa. Di baŋ yi tu ni a chaŋ poli maa. Di baŋ yi tu ni a chaŋ poli maa. Di pa man ni bɔri dahin shɛli ni a nya ko bɔri so ka yi ko shɛli ni o taai kom. Ka man ni zaŋ a zali m-bɔri ni yɛn ku a dahin shɛli shɛm ŋɔ, di pa n suhu ni bɔri dahin shɛli m bi yɛn ku a. Hei! M bi taai soli ni a nyu ko bɔrili gba, ka di pala man ni bɔri dahin shɛli. Hey nyini! Di baŋ yi tu ni a chaŋ poli maa. Nakpari nya a ku lan niɣi a sula nahu ka n zaŋ a guligi su ka ti ŋuhi o kom. gulo n bɔri na ŋɔ kom. Wa nya n buɣisi binshɛɣu maa. A yi pa ni fawali ka ko bɔrili gba gari yɔn kuo.